Kasa ćerav lafi? O, kaj san, Ersan, mo phral, so ćere, sar san? Ake lačhe, mo phral, tu sar san, i familija, o babo, i mama, e robora? Va, me sem o Sabedino, Studio Paris. Ja, ja, i dekoracija Šakira Šov. Bijavese? Da? Aha. Za 7. septembar. Va, mo phral, slobodno sem. Ja, me o Sabedino sem o Studio Paris. Da, da. Da, bre, dekoracija Šakira Šov. Selam alejkim. Kasa ćerav lafi? Bičhale manđe adresa, ka bičhale manđe ked komplet adresa, em ka bičhale manđe ka para. Da. Pa ka bičhale phralese 400 evro anglal, ostalo ked ka završil po bijav ka počinema. Da. Okej. A, o studio, da. Pa šun akana te, znači, mande si promocija ka gjate, mo phral. Znači, ako šaj sliki tu, znači, 1 milioni slike, 1 milioni slike, ako šaj sliko tu 500 milja, 2 milje, 3 milje, 4 milje slike, znači, si tu koja te jekh promocija mande. Da. 100 evro, mo phral. Va bre, ni hohavav tu, 100 evro, sa kola slike će dobisare mandar. Da. Ki montaža, da bre, ki montaža la ćerav će. Da. E pa onda dobro, Ersan, ap sasto, mo phral. Pa neka ol tumenge herlija, ka pozdravisare mandar e baboj, mamaj, familija, savoren, okej? Dobro, dobro. O Allah mungro. Da bre? Sahiti Sabedin. Da. Va bre, ko Western Union ka čhov pare kovate. Dobro, naj vrska, avdive tehara naj problemi. Šaj isto ponedelnik, naj problemi. Okej. Ajde, selam alejkim, bruda. Ajde, čao, čao, bruda, čao, čao, čao. Selam alejkim, sa malenđe phralenđe, znači, mandar kataro Sabedino, Studio Paris, dekoracija Šakira Šov. Ake malaren phralaren, znači, mangav će mothav tumenđe, me o Sabedino momentalno, avdive o datum, 22. avgust 2019. godine, nalazima ani Francuska, će mothav sa mure amalenđe phralenđe, znači, mure amalenđe sose ko Facebook, thaj isto kova ko volil ma, znači, kaj kava klip ćerav andari Francuska, specijalno kolenđe ko obožisarol ma, thaj kova ko pratisarol ma. Mangav kaj će mothav tumenđe ano javnost, kaj momentalno me nalazima ani Francuska, avilem andari Srbija, znači sem ani Francuska, avilem ta sijak 15 dive. Hem mangav će mothav tumenđe kaj šaj ćerav tumenca sar lafi, kaj će ašunen ipak ano YouTube, šaj javin tumen mande ko Sabedino tumare bijavenđe za dekoracija, hem isto za video kamera, će snimisarav tumare bijava. Kova ko si interesime, amalaren phralaren, sar so vaćarav uvek, znači, i dalje ka vaćarav, nek oven saste, znači, mure fansa, kova ko pratil ma, thaj pozdrav sa me amalenđe phralenđe, znači, to Francusku, Belgiju, Nemačka, Španija, Danska, Švedska, Švajcarska, Austrija, ipak Balkan, Slovenija. Kova ko pratil ma, jekh pozdrav mandar kataro Sabedino, thaj katra mungri redakcija, Studio Paris, Sabedin, dekoracija Šakira Šov. Sar so vaćardem tumenđe, amalaren phralaren, znači, katari nevi dekoracija so ka avol tumen, govate so bećisardem, gova ka avol tumen, em plus, znači, akana so poročisardem, znači, nevi oprema, neve stolice, znači, sa alavenca ke tumare bijava kaj će avol. Me sem but zadovoljno, znači, katar mungri ekipa, znači, hem vi katar mungre amal, katar mungro narodo, katar mungri publika, ko pratil ma gova ko Facebook, thaj isto vi ko YouTube. Isto ka mukav jekh apel, kova ko YouTube, ko ka ćerdol mande abone ko Sabedino. Znači, sar savo beš ka avol le jekh promocija mandar ko bijav. So maj but abone ka ćeren ko YouTube, me tumenđe jekh promocija maj lačhi tumare bijavenđe, ali mora će mothol manđe tumare alava kova ko ka ćerol bonus, hem ko ka ćerol ma abone, šaj ka uvedin tumen mande ki web stranica, znači Studio Paris, mo alav so si kote Sabedino, sa so ka rodin, ka rodin ano Instagram, ano Viber, ano WhatsApp, hem ano Messenger. Sar so vaćardem, znači, sa informacije ka ovel tumen, znači, ko YouTube, ko Facebook, ko Instagram, ko Viber, ko WhatsApp. Kova ko ka ovel interesime, ka ovel tumen i broj, znači, sar so ka ovel kate pisome so ka dičhen, znači, ano YouTube, 07785488881. Hem sa e broja so ka ovel tumen i dalje ko profil, thaj isto vi ano YouTube. Mangav će mothav tumenđe ano javnost kaj me osabedino, znači, phirav, znači, sar so džanen čitavo Evropa, sem spremno ke će phirav ke tumare bijava, hem za dekoraciju ke će avav ke tumare bijava. Javin tumen ko sabedino, len tumare datumora, znači, kamera dekoracija si će ovel tumen jek promocija do 31. decembar, jek promocija si će ovel tumen interesantno mandar kataro sabedino. I cena našti mothav prema video, samo prema telefoni, kova ko ka javil pe mande ko sabedino, znači, ka dobisarol pese piro datum, pire bijavenđe, pire kameraće, thaj isto za dekoraciju. Sar so vaćardem kate nevi oprema, isto, znači, momentalno, znači, sijam ki sala, znači, o ekrani ki sala so ka džal, trine kamerenca snimosarav, znači, mukre kamere tumen džanen, znači, o Full HD, thaj isto so snimosarav ano 4K, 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 Ultra HD, znači, sa so ka dobisaren, a inšala ka ovel tumen isto vi o i droni so ka ovel tumen ke tumare bijava, lesi cena ka ovel khanči ekstra, hem isto i droni so ka i vazdale ani sala ke si snimol pe. Mangav će mothav tumenđe sa so manđen, roden mande ko sabedino isto za party servis, kova ko si interesime, šaj javil pe mande ko sabedino, znači, najso će vaćav, me sem o direktori vi ki kamera, vi ki dekoracija, vi ko party servis. Mangav će ćerav jek selami sa me amalenđe, phralenđe, kova ko ka dičhol ma ano YouTube, thaj ano Facebook, znači, momentalno si manca kate me phejako čhavo, Elvis Bling Bling. Me thajvo sam tu ćera ked kala reklame momentalno so ka ovel tumen ko YouTube, ko Facebook. Jek pozdrav džala sa mandar kataro sabedino, hem isto katar o Elvis Bling Bling. E broja ka aven tumen ano YouTube, ano Facebook, javin tumen, dobisaren tumare datumora bijavenđe. Esselamu alejkum sa amalenđe, phralenđe, mandar kataro sabedino, kataro Elvis Bling Bling.